Bathi abasisi kwaphela nalaa nto okade ububuya emntakwenu wozele. Ude ukhuzwa nangabanye abantu uba yini zama usiqhayisela uba khange ulale. Ya ke wethu. Hayi kuthiwa hayi yaphela. Yaphela nantsika into sokuyibone ngokuba hayi amadoda hayi. Hayi awancathu. Ancathu amadoda ancathu. Ithi nje mpala mpala. Umngqongo irhone kakhulu emva koko. Awu kabe lo mbono ke. Irhone indoda ithula yonke loo nto leyo. Yeyi ngakumbi anganezisu ezikhulu makhulu. Thula kakhulu angayi. Hayi uba usadu usadu kwabo. Yho! Oh hayi ke. Wena ntsika. Wathi hayi bayakhala bathi Khaniyeke le nto yenu mabozele emini xa kucaca umntu ebebheke endaweni madoda. Yini? Alusihlaza yini madoda? Yini? Bastard.